dumína lengkabo. Sémpé isula dumílo, ngolu dumai dé. মানুহ চাওক guys, মানুহ, মানুহ চাওক। Nisek cinema kapén taniém katok. Gate dorigé মানুহ। Gathering né katok guys. Riyandas Mising sok gíatéka. Riyandas Mising ngoluké Borok sini ngolu Agartala ngolu rally métung, kintu Riyandas. Sir, una Riyandas, mapula jika yatoko. Riyandas Mising agom ababa niko, media gamsok loi luteka. Sémko ngoluk Misek cinema sém kabika bune, takam Sodiya sok Omorpur, Mising gaon kumríksudung. Kapé sir nolu? Apuni tatkarak Sodiya Majuli émlai, ngolu Mising dungko émílo Sodiya aro Majuli dém kalung bajarko dura. Ngo omang, mipak tani sin kalurak, bahir bok tani sin kalurak. Sodiya so begu begu pembago igilama. Émpigela ngo supak sém program ko dungai ngokké, Jia Bhuruli group dung Arunachal bahir pé gílentonam dung. Émbago mangkang Sodiya pé film gímílo, motivation gílama ero. Émkuma ngo Sodiya so murik Sodiya so masih gílama gídung. Sémpé kare kal mo purung mo sing mo siling bika siling bika sing mo ba sing mo bika pangkano pé lajo kabigel kangkung. Nolu gayang kris oiburak, ngo nobota nolu dungai, Sodiya so mo dungkai jagai kama. Ai pasi mo kangkang, ngo mo pakkarung. Allo ko kangkano pula yaku sinama eka bukumang, kangkano alai dogang kaku pagge. Oroké Riyandas ngo pego de, agote kal ayar ago mo bayatul dulang, oroké ngolu Misek cinema sém sin, bekkurung bojong bayatul Mising dagamo, oroké Sodiya dagamo sin ai maya tongna madung, oroké relipto, apun sin kapulai, erga dokto ngosin kai. Thank you. Yapako memu tambur sule ko yapam paling mapaka, yapako ngapa tambur. Moi এটা আগতীয়াকৈ কৈছোঁ। অলপ দ্বিতীয়তে, ngoluké supak best actor, best singer, আৰু 2023 সৰ্বশ্ৰেষ্ঠ ফিল্মখনৰ প্ৰযোজক, মানে প্ৰডিউচাৰ, ৰিয়ানৰাজ পেগুমা, বহুত সুপেকা ngoluké Josna Noro, Sérokama Josna Noro ko, ngolu Riyanras mé, ngoluk Mising aiko ki borok sidung. Apuni atako. শালা ননচেন্স, নমক হাৰাম, তোৰ আচল ৰূপ এইয়া নেকি? ৰ, তোৰ আজি ৰূপ চেঞ্জ কৰি দিম মই। Guys, dekho, Nisek film kané, guys, kato manu manu bhorti. Kune. মানুহ চাওক, guys. Yalla yada emma guys, kato tani, édémko gídung. Tanié tanié kato guys, pura.